Ngapha kanti ugula mna ndoda zengayivendele ekliniki. Abasigula sonke xa sishana ngamaxesha. Omnye agula ubusuku bonke Thimbilili ngo-8 ugxeka lo ka-9 kangalale phayena. Konke esigulo sakhe. Kanye zenza bhekele zami. Yimlunga manje. Animalanga xa kuya. Ngakho ibhanti ba ndiyabona kuyabuywa ngabantu nami ndiyabuywa kwa. Iwesibhatele naseteksini. Naseteksini alikhweli ngaphezulu ndingaphaka. Ngiyabona balibaza abantu ngani. Ngiyanyanya ke ngimjonga kodwa ke abantu abamazi umntu. Nazele duplex balibatala ngaze wagqirha beze kapa. Andonwaba ngaba sulifundekele. Ubona omnye umkhaya wami pha enkani nakaphangelwa ngcokolela apha. Uthi umkhaya ndaphupha apha ndaphupha into engathi ifuna unditya ndithi ha yindlala yodwa lapho Itako ndifuna ukutyawo lapha yindlala xa ulapha uba nemibono emibini. Nam ndiyayazi loo nto umntu alifuna utyiwa into engazaziyo. Ndithi wayibona ke loo nto awulayithi uthi kangayibona. Ngoku ube nelanga wavunywa enye intombazane. Ngola ntombazane iyaphangela yamvuma umkhaya. Uyandibalisela ukuthi mvuse ekuseni ngethi namaxebengwana. Ndibuze ikuvusa ithi uyaphi. Uthi hayi ndiyabona uba icinga uba ndiyaphangela. Ndithi hayi ixelele uba uphangela uba la uphela kakubi sowuqhelile ixelele kwangokufika. Ngakho ndawo uba ungabuyekeli utya amaxebengwana ukuthi uyaphangela awuphangeli ithi awuphangeli. Ukwenzela ikwamkele kusekeli. Uthi hayi ndonqina noyixela uba singandiphela ndithi uleti uyawuphelelwa sowuqhelile amaxebengwana. Chaza ngoku sekeli. Mina ndiyahlalela anamfazi ndohlwa naye 1989 singaxabenanga ndiphangele enyanga Junction ndikhwela itreni ya-fast-4 ndiyabuya ngeka-8 ebusuku into esilwa ngayo uthi andimhoya ngebhedi ndibuze ukuhoya njani awundibona uba ndibuya ndidibebhedi ndizabalala ixesha lebhedi kodwa ndibuye siyahlutha sinemali wena ndimise ngomlalo ufuna umlalo zabona umlalo ndithi kuye umlalo nemali azidibani uze ubundifundekela ngomlalo khangela indoda ezakulala iza kudwaba indlala ikulala indoda nangoku wayemshiya pha wathi selate wathi into zithenda umntu akanazo wathi into ozoyese kulate uba ubanwalo njengoba ndihambe emnyameni uphumle wona ukhangela lo mlalo uphinde ubuye kwa-8 bandibuye ebusuku nanako bandibuya ndidilwe awuzibeki izibedi nangoba abantu bam endithanda nabo bayitreni uba umntu wam ndifikelele enye indoda endinakani babuze babalele njani yazi babalele lahlo bendlele lo lizwe ndothi uhamba uchaza bawuthina abantu ungalali befunula bawulinda wena xa bekuthiwa uvunywe ukuthi amangalali abanye abantu ugadwe wena ngoba uthi ufuna unqumla abantu banqumlele babelele bawuthi ungalali abantu bethanda mina abantu bami bayitree umntu wam sendinika iselula yakhe ndiyamxelela uba ibikhale kathathu kandiyibambi athi utheni ungayibambi ndithi ndongo uthando ifoni yalichitha uthando uba uthi mandibambe ngayibamba ndiveze bendifuna ukungazisi fune nyani emhlabeni ungayibhaqa bayilozivela nyani inyani sekulita into esebenzayo apha imali ubunemali ukuthi une-straight ngowungenayo ebiphelela mali zaba sisidenganazi apho usenongathandani for 9 years ucinga uba umgqwaliso kanti awunamali ezipiyasi bezethandana abantu wambuvula amazekulu ndithi ndithandana mna ngothi mdakohlobo nabantu bam Washuti. Hayi, azifuni nato yabo. Abantu abekho ukubaxela inyani bafuna ubathetha ulwimi mina andikwazi uthetha lwimi ngoba akho mntu uyanyani. Oomama noSimobhala indlela babesebenzela i-ANC beziiplimiya besithi i-ANC ngumbutho wabantu. Namhlanje ukwa-DA uthi DA ngumbutho wabantu uzawuseyithi komkhulu. Ngeyiphi ozayisa kulo ukwinyani kwelizwe uza kwenza inyani ezayithatha phi ngoku ngathi ngabuza kwasebantwini kwa uYesu lo ufunwa ngabantu uYesu wayengasebenzi ngamali wayenceda abantu ngaphandle kwesente emdaka abantu banamhlanje bafuna imali ngaphambili sowugula kanti imali ekuqaleni bekukunyangwa ngasemva into engagqitywa nini ke
Mina ndihamba icawe mina ndiselibhiya utywala ndiyabiyeka 1982 ibhiya 15 cent ishelesi spin ndivunywe intombazana ndani mayibipheka itipu ndabe ndileqa ebharini kanti ndibuye ebharini ndinxilile ndakhwela phezu kwebhedi ndalala umlilo ndothiwa ngo-12 ebusuku anayikhipha nam ndiyolala ndiyabona uba mandohlukane notywala zange kule dlanda ndabuyela ecaweni ndohlula ntoxhumaxa umini yoke yohlobo xhumaxele lwasezulwini awukayigqibi kwalo uyihlelele apha ndabona mandihlala endlini andihambi kwacawe ndivale endlini am emini ndivale emini kandilale esofeni wangiqonqoza ndiphakam ndiyokuvula ndiyakubuza ungubani hayi vula kusemini ndim ndithi ungubani hayi bonsosigebenga ndithi ziyathetha ungubani uzawucela mna usithi uyinto ngumntu lingcwabe emhlabeni ngakhangela isono uye kumntu uzawusifumana bezosona ingumntu udisono ungahamba apha phakathi kwempena bethu 1 hayi phakathi kwabantu ngo-1 awuqingi yatsho omnye umpane esayithi uthi akwazi ubaleka siye estation 10 to 5 ngomgqibelo kumnyama ndibuza uzawubaleka la ngibala apha endlini ungakwazi ngangagqiba vula abafana be-6 amabhosi ngalaloxela ambona ukujika kwalo landinxibele ejasi amaqhosha azikhululeke le jasi ngawusengxaki awuwakhululi ngokwakho ndini kuye ngabantu abaseqaye zomfeyili xela ngabantu nazo ungandixelela ngento ungandixeli umntu umnika indawo lala ucinga uba ngumntu waphinda ajike na umxola umntu alapha engenamali uthi kuye umnika nje umzekelo uba hamba ndinendawo yokomba imali phandela rhalafu yomba apha ombe kuphume 1000 uthi yeyakho womba kuphume enye ifake kuthi gquma ixesha lokomba apha ngo-8 ngomso uyawufika etulu usepha ngo-5 eminyaka unomona kwaba kubona ngamntu ubumnikela ndawo sefuna ukuxabela ngerhalafu hambe kufunela abantu bamabula